هيا اي فيدري وهيا اي موسل تشتي فيدري امجي شوراش مثلا تحريرها شنغال هاتيا مجي افعلوا شورا داينا ومعيشتها مالها مسر علوايا فوق كون بينن طماطه وخيار وتشتي وسا زردل وابد وسا شنغالينا وقوتي تشتي دي موسل وانا تشنش شورتين زحمت قالك يعني كانت بيجي تشتي فيدري بزام شورا بيني قالك باشا تا زامش فيدري تش موسل زامش وربيني يعني قالك بزحمتها معيشة الفيدريا قالك بزعمتها وعالمها فيدريا بلنغازا باربكش خديه ما افيكا ما يمتينن مثلا چند كيلو همو تقريبا 300 كيلو يمتينن يعني در رجا هر 300 كيلو جين ميني مثلا زي ما هناك الجماعات ان فين تشتاب كرن باربكش خديتين بافيكيت سكن دراغنين وافيكيا جماره تيجي جهه حجي سيطرات جهته سيطره قمركي جدي مجبور الفيدريا خويا على الواجب هذا Nou, we zijn hier bij elkaar gekomen voor de heiligdomsvaart. En vandaag trekt de ommegang weer rond, waarin als voornaamste de reliquieën van de heiligen van deze stad getoond worden. En daarbij ook alle devoties die hier in de stad zijn, worden hier in de straten rondgedragen om ons daaraan te herinneren. Eén keer in de 7 jaar in Maastricht een kerkelijke ommegang wordt gehouden. Daarbij worden eigenlijk alle relieken en schrijnen en borstbeelden van de stad Maastricht worden aan het volk getoond. Het is een traditie die al heel lang bestaat. Het bestaat niet alleen in Maastricht, er zijn verschillende andere dorpen, ook in België, ook in Nederland, die zo'nzelfde soort heiligdomsvaart hebben. En die wisselen elkaar eigenlijk een beetje af met de 7 jaren. Dat is dan extra bijzonder, hè? We hebben elk jaar wel een processie in Heer, waar ik dan mijn progje heb. Maar dit is gewoon een veel groter spektakel. En het doet je wat als je daar langs de kant staat en het meemaakt en het allemaal ziet. Ja, dat je het eigenlijk niet zou willen missen. Dat je het toch gewoon mee wil maken, meegemaakt wil hebben, zeg maar. Ja. Die verbondenheid langs de weg, dat voel je als je hier staat. دکان سازمانه های لیرانه سازت یلماز و سازت نورمال فروشین لیرانه خلق زیادتر مثلا نورمالات دخوازن لیرانه چی کرنوا سازاشت کم و مثلا اکولایزراتی دخین تلال دورین نو سازي كري تقريبا باشو تمنيك وسطاي تيلتي بقرم تيلت كم بي حزك متويج وفيل الساز كم وسط زوجة هالكلام كده